Sidroe ureueng inong nusyuz ngon lakoe, hana wajéb nafakah. Nyan saboh. Sidroe ureueng inong iplueng dari rumoh hana idin lakoe. Nyan hana geuteurimong seumbahyang, hana geuteurimong puasa, hana geuteurimong seudeukah. Seubaliknya di lakoe, meunyoe hana geupeumulia peurumoh, hana kira nafakah, hana geubri teumpat, kah? Hana geubri teumpat, teumasuk nyan ureueng agam ataupun lakoe nyang sakiti peurumoh dan hina peurumoh, han geuteurimong seumbahyang, han geuteurimong puasa, dan hana geuteurimong seudeukah. Bèk enteuk ureueng peugah meunoe, "Kamoe-kamoe inong saja." Kan? Agam meunan cit. Nah, dikala sidroe ureueng agam nyoe tidak menjaga tanggung jawabnya, geubi imbalan di Allah Taala, sanksi, hana geuteurimong seumbahyang. Ya, mbak. Maka wajéb tapeurintah haji. Wajéb tatham nyang peureulèe tatham. Sabab meunyoe hana tatham lagèe haba nyan goe, 99 boh. Heuet di ureueng inong. Heuet. Watèe kheun nafsu nyan kon syahwat. Heuet, heuet. 99 boh heuet ureueng inong. Ha, le that heuet ureueng inong. Watèe neukalon ureueng inong hana na péng, meusti peuturot lé lakoe, nyan gobnyan na ipatu meu-12 boh geulhat na bintéh. Tah meunan cit geukoleksi. Bajèe meunan cit. Ya, maka geupeugah sibrôk-brôk ureueng agam nyang peuturot hawa nafsu peurumoh. Kiban ubé peureulèe. Kiban ubé wajéb. Ya. Meunyoe hana meunan, boh leuping ticet watèe beulanja keudè beliau. Ya. Nyan keu geutanyoe ureueng agam beupaham. Ya, ban. Insya Allah meunyoe geutanyoe ureueng agam paham, ureueng inong mangat tato. Peue neuk? Ada peukaru haba tapi? Kah? Kemudian, nyan ka upat nyang wajéb-wajéb kah? Oh, meunyoe na bonus-bonus ineuk bloe bajèe-bajèe keuleulawar meusaboh meuseuna leubeh péng laén cerita. Ha? Bèk inoe meunoe pih ladôm ureueng inong. Sôk bajèe barô jak meunujoh. Sôk bajèe gèt-gèt, lakèe péng bak lakoe jak bak khanduri keurija gob. Sôk bajèe laga-laga, peulaga-laga droe jak bak pasai. Watèe woe lakoe, ka keuh ngon bajèe keuleulawar beukah gitiek nyan. Ha? Ha, nyan keusalahan nyan daripada ureueng inong. Hana geuteu'oh peumangat até lakoe. Ka, sunat seumbahyang nyoe peukara-peukara nyang geupeusunat. Ya, baik sigohlom seumbahyang maupun lam seumbahyang. Ya. Nyang peurtama bang ataupun azan. Nyan sunat sigohlom seumayang berarti. Azan. Nyan hana meucé bak miek Teungku Syarul. Hana meucé bak miek. Sabab miek nyan tadudoe. Alian iqamah. Yang kedua, mengangkatkan tangan waktu mengucap takbiratul ihram pada empat tempat, ya. Kan, mengangkat tangan. Mengangkat tangan waktu mengucap takbiratul ihram. Nyan sunat beuet jaroe. Pada empat tempat. Pertama, waktu mengucap takbiratul ihram. Phon watée taucap takbiratul ihram, yaitu takbiratul ihram nyan adalah rukun sembahyang. Nyan sunat geuyue beuet jaroe. Sunat, ma meunyoe ureuëng hana geubeuet jaroe, enteuk bak tadebat geutanyoe, enteuk hana sah sembahyang. Bak ka lheueh keujadian nyan lôn tuan sembahyang di Bogor watée nyan, di Petamburan. Keubeutulan lôn aki lôn mantong sakét. Jadi watée lôn duek tahajud, siblah ukeue meunoe. Ha? Siblah keu watée tasujud keudeh likot. Keubeutulan lôn dari imum. Trok sidroe ureuëng meusuruban jinggut biréh. Geupeugah hana sah seumayang. Ikeue ureuëng ramé nyang geupeugah hana sah seumayang nyan, geupeugah tanyoe hana salim. Hana salim kareuna geutanyoe cacat. Nyan keu watée nyan peureulée iéleumé. Nyang keu watée tasurah meulôn surah teuk. Surah teuk ikeue kawan ramé. Tanyong rukun-rukun seumayang, beutôi-beutôi seumayang. Jadi kan ileumèe nyan kon bak seureuban. Ileumèe nyan kon bak janggot. Kah? Maka watèe meujanggot meuseureuban nyan, gohlom teuntèe malém geuh. Nah, maka nyang ka meuseureuban, nyang ka meujanggot, nyan meunyoe hana ileumèe teuh, bèk tapeugah lakèe sapeue. Masalah seureuban tapakèk laju karena nyang sunnah Nabi. Masalah janggot peupanyang laju. Ya, ban. Bèk malèe, bèk kanjai dudoe. Nyoe keujadian. Ya, karena ileumèe nyoe ngon tamita jih, ngon tabeuet. Ya. Ya, tameurunoe. Ya, ngon tameurunoe. Maka geupeugah, "Ilmukum yukrimukum ba'dal julus." Ileumèe gata ipeumulia gata óh lheueh tabeudôh daripada duek gata. "Wa libasukum yukrimukum qablal julus." Pakaian gata ipeumulia gata sigohlom gata taduek. Ipike ureueng malém, watèe ka taduek, lé watèe tapeugah haba ka bucoe kadang. Ha? Maka jih meunyoe hana muphom, bèk peugah. Ya. Walau hi teungku tu that-that. Bak sunat mengangkat tangan nyoe, seukuran teuh, nak geupeugah peue seukuran peue mada meunoe, peue sampai meunoe. Ya. Seukuran pakiban nyoe geupeugah sunat mengangkat tangan. Ka, nya meunoe. Inoe, ji buka bandum, meuh nam on tu bagi main kerti. Ha, meunoe. Beuseuteutang nyoe. Allahu Akbar. Ha, beuseuteutang, seuteutang bahu. Seuteutang kupée. Hana sunat berarti meunoe. Hana sunat. Berarti Abu meunyoe ka meurintah meunoe, berarti ka meurumpok sunat nyan. Ka hasil sunat. Apabila meunoe, Allahu Akbar. Hana hasil sunat. Ha, hana sempurna sunat. Kadang cit hana hasil sunat kadang meunan. Karena peugah meunoe. Ladôm keunan meunoe. Oh, meunan. Lalai idong gok teuma jaroe. Almarhum anu Japek dah dengar ke? Ka. Ka. Nyan meunoe nyang sunat, kah? Kedua, waktu berdiri sehabis membaca tahiyat pertama. Lheueh tahiyat awal, watèe tabeudôh, sunat sibeuet jaroe. Watèe tabeudôh dong, ha? Yang ketiga, waktu akan rukuk, watèe taneuk rukuk. Sunat beuet jaroe. Yang keempat, waktu i'tidal. Nah, sami Allahu liman hamidah. Bangkit dari rukuk. I'tidal nyan bangkit dari rukuk. Nah, bah. Yang kedua, sunat. Sunat dalam sembahyang. Membaca doa iftitah. Wajjahtu wajhiya sampai la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Keunan iftitah. Nyan sunat. Seandai jih gabu ateueh hana tabaca, nyan hanjeuet keu bateue sembahyang. Karena nyan sunat. Nyan, bah. Yang ketiga, meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri waktu berdiri. Peuduek jaroe uneuen di ateueh jaroe wie watèe tadong. Nyan peuduek pih kon ateueh pruet. Dua neuk aneuk jaroe diyueb susu blah wie. Nyan dua neuk aneuk jaroe. Nyan peuduek. Inoe, singèt bacut. Ha, singèt bacut. Ha, singèt wie bacut. Khotimah hana hasil sunat. Sah. Ha. Tangan kanan. Di atas tangan kiri. Cara jih teutap bacut meugeusé. YouTube nyoe. Kadang cit na peundapat enteuk meuntu. Até di sunat kah? Kok jih nyang ka nyang paham meunan ilèe. Bèk tapeugah nyang hana tabubuet keudroe teuh. Nyang keulimong, mengucap ta'awudz, baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim pada tiap-tiap rakaat, sigohlom tabaca surat ataupun sigohlom tabaca Fatihah. Meunyoe Fatihah, bismillah cit ka wajéb. Meunyoe a'udzubillah sunat. Karena bismillah satu ayat daripada Fatihah. Ya. Maka geutanyoe mazhab Syafi'i, watèe tadong imum, watèe taikot imum, imum hana peue kheun, hana ibaca bismillah, nyan hana payah taikot di nyoe. Hah? Meuseu gobnyan taikot, hanjeuet taikot. Karena meunyoe memang gobnyan na mazhab nyang hana baca, nyang bismillah nyan kon ayat daripada Fatihah, sunat baca kah? Hanjeuet taikot geutanyoe, karena mazhab Syafi'i. Syafi'i. Ya. Na neukalon nyan. Mungkin bak geutanyoe inoe karab na cit. Wahabi-Wahabi sakét dum. Ha? Jadi, na mazhab hana jih. Na peugah mazhab Imum Du. Ataupun na mazhab keu mazhab doktor. Ka. Peue mazhab keu ka mazhab doktor juga. Ya, ha? Nyan mak taikot nyoe. Nyang kacau, ujong-ujong teutap kacau nyan. Ya. Dan harôh peugah lagèe nyoe. Bèk iem. Sabab meunyoe taiem masyarakat nyoe hana meukeuteupeue pih. Harôh peugah. Tanyoe na mazhab Ahlussunnah wal Jamaah, mayoritas di Aceh mengamalkan mazhab Syafi'i. Bahkan jameun masa keurajeuen Aceh, Raja Alaiddin Mughayat Syah, cit na pohon kerajaan Aceh wajéb bagi bansa Aceh. Peue kheun, berpemahaman Ahlussunnah wal Jamaah. Dan wajéb menjauhi aliran 72 di luar Ahlussunnah wal Jamaah. Bèk uroe nyoe kana kitèe-kitèe hana teurumpok kan. Hana teutuné tu kah? Kai peugah hana payah lé nyan. Hana payah mazhab lé. Nyan bèk sagai-sagai neupatéh. Ya. Ma meunyoe teueng soe peugah lôn ju. Ha? Meunan. Soe peugah meuseu lôn peugah, hanjeuet tapatéh. Oh, meuseu slogan nyang dipakai, "Ayo kita kembali kepada sunnah dan kepada kitab dan sunnah." Geutanyoe ho takeumbali teuma nyoe? Bak koran. Meunyoe jih tok nyang keumbali bak sunnah dan bak kitab dan sunnah, geutanyoe takeumbali keupada kitab dan sunnah. Ka nyoe? Ahlian qiyas. Ka nyoe? Ahlian ijma. Bèk gawoe-gawoe, pulom hana filter masyarakat ataupun hana ileumèe dasar. Hadis keu sunnah. Ya. Ya. Ka, Bos Ubin. Ya, maka aneuk miet pih harôh peuriksa. Sidroe aneuk miet jeuet hafai Quran 30 juh. Ka. Teutapi hana muphom jih tiga seurangkai ilmu, ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf. Nyan golom glah geutanyoe. Karena hafai Al-Quran nyan ibadat. Ka ileumèe. Bak saboh uroe lôn tanyong bak Abu Tuha nyang na i kawasan geutanyoe Bireuen nyoe. Abu, singkat jih geujaweueb meunoe, "Ci tanyong siat bak awaknyan, hafai Quran nyoe ileumèe?" Geubalah tanyong, geubalah yue tanyong. "Ci tanyong bak awaknyan, hafai Quran nyoe ileumèe?" Teuntèe jawaban, hafal Al-Quran itu bukan ilmu. Hafal Al-Quran itu adalah ibadah. Ya, maaf. Engkah hati-hati deungon paham-paham nyang lawét nyoe. Macam slogan nyang imè. Ya, ban. Na nyang imè slogan pengajian sunnah. Ha? Ini bukan mencaci sunnah, tetapi talbis bahasa untuk itarek ureueng supaya tanpa, tak bermazhab. Nyoe masalah jih. Ikheun lam istilah bahasa kitab, talbis ikheun. Haba peungeut gob. Talbis. Ha? Haba peungeut gob. Ya. Makanya hati-hati. A'udzubillahi minasyaitonirrajim nyan sunat tabaca bak tiap-tiap rakaat, watèe tabaca surat ataupun tabaca Fatihah. Mengucap amin dan membaca surat. Meunan cit sunat lom tabaca amin dan tabaca surat bak tiep-tiep rakaat, nyan sunat. Hana wajéb. Surat teuh seulaén surat Fatihah. Meunyoe surah Fatihah teuka wajéb. Karena nyan rukun qauli, ya. Ya. Fatihah nyan rukun qauli. Nyang keutujoh, nah, menyaringkan suara dalam seumayang Maghrib, Isya dan Subuh. Geuyue peurayeuk su bak seumayang Maghrib, seumayang Isya, seumayang Suboh. Teuntèe meunyoe seumayang Maghrib dua rakaat nyang awai. Ha? Teuntée meunyoe seumbahyang Isya dua rakaat nyang awai, meunyoe seumbahyang suboh mandua rakaat. Nah, nyan sunat peue ikheun menyaringkan suara. Tatéh-téh sigoe Fatihah keudroe teuh. Peue-peue lé yue dong imum sigoe lé peurumoh teuh. Ka? Jeuet teuh. Ka nyaring, ka glah, nyang meukhot-khot teuh. Kemudian nyang sunat lom nyang keulapan, tiada menyaringkan bacaan pada sembahyang zuhur dan asar. Ha, hana tapeujihar, hana tajihar bak sembahyang luhô dan sembahyang asar. Nyang kesembilan, membaca subhana rabbiyal azimi wa bihamdih pada rukuk. Tabaca subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Nyan tu sunat. Pat teuma tabaca nyan bak rukuk, nyang wajéb keu rukuk dan tumakninah. Bacaan dalam rukuk itu sunat. Nyan bang. Nyang ke-10 membaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Nyang ke-10 tabaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdih bak watée sujud. Karena nyang wajéb sujud dan tumakninah dalam sujud. Bacaan dalam sujud itu sunat. Ya. Meuseu hana bih tabaca ataupun hana tabaca sama sekali. Tumakninah na geutanyoe, ha? Sujud na, nyan sah seumayang. Nyang ke-11, genggamkan tangan kanan kecuali telunjuk diletakkan di atas paha kanan waktu tahiyat. Watée tahiyat, sunat geuyue reugam jaroe uneuen, geuyue peuteubiet punyok. Nyan sunat. Meunoe. Meunoe. Lagée tapeuduek nyoe, ha, meunoe. Ha. Kah, alan kon wék-wék sunat na meunoe-meunoe. Nyang makruh ureuëng geutanyoe beuet. Tap, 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 ta. Na teumpat lam ibarat kitab lam I'anah di dalam. Makruh. Kah? Tiga atau geuyue beuet, kah? Watée illallah. Ha. Tu ya, hana sareh nyan, tanyong-tanyong lom, kah? Nyoe kan tajih nyoe. Ulang-ulang apa? Taulang-ulang, tareplay-replay, tatang ka tapeubuet. Nyang ke-12, duduk iftirasy di semua tempat kecuali duduk tahiyat akhir. Duek iftirasy. Cara duek nyang geupeugah sunat. Duek wajéb. Cara duek iftirasy sunat. Ha, saboh treuk, duek tawaruk. Duek tahiyat akhé, ya. Cara duek tahiyat akhé, kon duek, meunyoe duek tahiyat akhé sika wajéb. Ha? Cara duek, kaifiah duek nyang sunat. Model tawaruk kan ujong gaki wie, uyueb pangkal paha, pangkal paha kanan, ha. Meunyoe duek iftirasy, tanyoe taduek di ateueh keunu blah wie, ha? Ha, di ateueh tapak peue kheun? Di ateueh tapak blah wie. Ma meunyoe hana jeuet taduek kareuna sakét-sakét, hana peue, kareuna cara duek nyan tu sunat. Duduk tawaruk waktu membaca tahiyatul akhir, itu pun sunat. Cara duek tawaruk nyan sunat. Nyang ke-14, mengucap salam alaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum yang kedua kali dengan berpaling ke kiri. Saleuem kedua, nyan tu sunat. Saleuem pertama wajéb. Nyan bacaan saleuem beuna alif lam nyan. Assala, bék sala. Nyan meunyoe neukalon nyan peue kheun syarat saleuem ataupun rukun cara tabaca saleuem, ci neukalon dalam I'anatut Talibin nyang penjelasan jih na geurai meunoe. Nyang ka. Nyan, na pertanyaan? Pertanyaan na meuncih nyan. Nyoe, bak nyoe, apa nyoe? Wah. Bak duduk iftirasy di semua tempat kecuali duduk tahiyat akhir atau duduk tawarruk di Tanyoe pada sagot pernah gila. Sehingga tanyoe hana tapeudong lé lagi. Nyoe duek nyan bukan wajib. Cuman cara duek nyang bah sunat. Cara duek nyoe tak kena peudong cit ikot meunoe. Jadi tanyoe karena urat nyoe ka tarék meukilah teuh. Payah peubah nyoe. Peue na gadoh sunat jih? Nyang geupeugah inoe kan, Kon gadoh sunat nyang meunyoe lagèe nyan. Kiban? Meunyoe peudong gaki, beukeunong batén aneuk gaki, beukeunong pruet gaki, nyan cit wajéb. Meunyoe hana meunan, han sah sujud. Nyan apabila sujud. Ha. Nyoe tahiyat awal ataupun tahiyat akhir. Ha. Waktu duduk. Hana peue-peue. Peue na gadoh sunat jih dikarenakan tanyoe mudarat berarti kan. Sangkira memang tanyoe meunyoe hana jih aki teuh tetap taduek lagèe geuyue inoe nyang meunan. Ya. Cuma karena tanyoe aki ka tarék urat, hana jeuet lé taduek meunoe, peue deungon taduek meunan na gadoh sunat jih. Nyang geupeugah duek iftirasy, tapak gaki blah wie geutanyoe ngon tampung punggong. Ya. Ka nyoe? Aki boh peudong hana peudong nyan hana geumasalah. Saboh. Berarti aki wie kira. Ha, ha. Nyan duek iftirasy, gaki blah wie, ujong gaki blah wie, uyueb uram pha uneuen. Ha, meuseandainya hana tapeulaku lagèe nyan, berarti tidak melakukan kaifiah sunat.